Hallelujah. Vareli ningshisei, masotmisei. Hunakha nganingsak haosei, laga ina kateokha message akha mikhangai hi, choir bing shokthuiakha, choir bingli hāngkhangaina. Yaruili hāngngai maningla yang, choir bingwui laa kasāwui aman kasak hi hāngngai sāhaoda, athum shokthuiakha, manganā jidala, mashāwui chiwui vang eina, athumli hunakha nganingsakngai jina. Chieina, achiva message nganākhavai kharāva maningmana, laa nganāra da kharāna, kathā sālala ithumwui laa kasāwui ngarāna ngayei hi, laa kasāwui kakhalat hi mahāngakha, aremma kasāra mapung maphāmara kajiwui vang eina, atam hi hunakha khuingaiko. Why do Christians sing? Vareshinao ithumbingna khiwui vang eina laa kasā khala kaji hi Vareshinao kachungkhana matheimana. Khiwui vang eina Vareshi akha sāhaoda, khiwui vang eina ithumna worship sāra jiakha laa sā jido kaji. Because our God is a singing God. Ithumwui Varivara hiya laa kasā mi da. Bible tuipam kachungkhali ithumna kapā tharan, Varivarana laa sāya kajiwui khararchan kachungkha, kajiwui Bible tuipam kachungkha zanga. Chiwui ngachai chili Zephaniah chapter 3 wui 17 li, "The Lord your God is in your midst, a warrior who gives victory. He will rejoice over you with gladness. He will renew you in his love. He will exult over you with loud singing." Ana nawui tungli ringkaphāwui laa pangda sāra jida. Varivarana iwui tungli, ithumwui tungli laa sāra da kapihaida leida. Laa kasā. Varivara hiya laa kasā Varivara sāhaoda, nana ina khorumda khalei Varivara hiya laa kasā Varivara sāhaoda, music hi ana ordain sāhaina jida. Laasak, akhon, music kaji hiya Varivarana ordain sāhaiya otsin akhana. Chieina kathemabingna khi hāngla jiakha, "God created music because some truths are too big to be spoken, they must be sung." Mathāna jiko iva. Yang? Varivarana music hi semhaoda, mashun, Varivarana music hi kasemwui kakhalatva, maramva, mashun kaikhava, haknaida, thuknaida, chuinaida, khamor eina, tui eina khamatui hina mavāshungmana jida. They must be sung jida. Laa eina sāphalungra jida. Kathemabingna kahāng. Tui eina matuiakha mavāshungmana, mazangshungmana. Chieina hithāda choir bingna laa sā chieina wuklung zangshungda vāzangsak. Tui chi, tui eina kahāng atam tharan mavāshungmana, kha laa eina kasā atam tharan vāshunga jida, zangshunga jida, kashunghaowa jida. Chiwui vang eina, "God created music because some truths are too big to be spoken, they must be sung," kaji chiwui vang kahāngna. Machuingra ji, ishi choir bingna. Mashun kaikhava haknaida, paknaida, tui eina matuiakha mavāshungrarmana ji. Chiwui vang eina laa eina sāra ji. Laa eina sākha vāshungra ji, zangshungra ji. Laga chi ishi choir bingna sāda khaleidala. Laa chi. Spencer W. Kimball na, "A joyful song can preach what a sermon cannot." Khamathā sermon na mahāngkharar chi khamathāna laana hāngshapa. Lecture khamathā, sermon matui theilāk kahai preacher khamathāna matuilala mavākashung, mavāzakharar chi khamathāna laana vāshungshapa, vāzashapa jida. 1741 li George Frederick Handel na kakapi laa, Hallelujah Chorus kaji laa chi, achiwuili ishi masāthura. Kha laa chi ithumna pākha laa chiwui khamathān ringkaphā chi matheimana. Laa chiwui kakhalat kathuka chi mavāshungmana. Kha laa chi ithumna Hallelujah da laa chi sākashok atam tharan, George, awunga George na laa chiwui khamathā china wuklungli rākakathang china mapampaimana nganingkahai jida. Laga auditorium chili kachili wungnao jiakha, phila jiakha, nganinglaga laa chi makuprang kahai tangda, laa china Varivarali masotmi da kapihai leida. Chiwui vang eina shingra, church music kaji hiya Varivarana saklāk eina kakhui khutlai akhana jimo. Music is a theology set to melody. Hi theology na jidai. Varewui kathu katui, sermon eina matuilala, lecture khamathā sākathei mina matuilala, mazangkashung, mavākashung chi, laa eina vāshungkhavai kapikahaina jidai. Ina khararchan akha hānglaga kupsanghaora. First Chronicles chapter 13 li kapā atam tharan, khararchan khamathā akha zangleida angthor Miss Shonshonna hunakha chiwui maramli kateokha touch sāi. Kha ina hili kateokha kupmeida. First Chronicles chapter 13 chili, David awungana ningkhami oko chi Jerusalemli khuungkhavai hotkhanāli, Uzzah kaho raimi akha oko chili sākazā eina thisanghaowa jidai. First attempt fail sāhaowa jidai. Mila thisanghaowa, ningkhami oko chila makhuiungpaithua. Chiwuivang eina Davidna machuka, phaninga, laga Davidna khi vāthaokhala da Vareli ngahāna. Kakhane attempt kasā atam tharanli, Davidna khi sākhala jiakha choir form sāi jidai. Musicians bingli hoi jidai, invite sāi jidai. First Chronicles 15:1 to 24 pāsi kaja. Davidna saklāk eina machukkhuilaga, ningkhami oko chi latluida Jerusalemli khuiungkhavai khi sākhala jiakha, Davidna musicians, singers, choir form sāi jiko. Laga verse 16 to 22 chi pāda pāyangakha, choir kapanga jiko. Music band form sāi jiko. First attempt li makhuikharar, kala mila thisanghai chi, khiwuivang khala kaja atam tharanli, Levites bing, musicians bing, Vareli laa sak eina machikatthu chiwuivang eina, ningkhami oko chi makhuiungkapai ngasāsāhaowa. Chiwuivang eina choir kapanglaga, musicians kapangshoklaga, Vareli honor kasā khayā khami chi rida mikahaiwui thili, joyful praise, khamathānna masot Vareli offer sākahaiwui thili, ningkhami oko chi Jerusalemli khuiungnaowa jiko. Hina kachitheiva, music, choir, singers kaji hiya Varena ordain sākahai da. Thākha Varena ordain sākahai naongarābing, choir members bing, ithum thāda chokchailāk eina choir sāpailai. Ai thāda atam hāngda lei. Thāda choir sānganao sāsa jipaila. Maningmana. Verse 22 li tāpā chieina, chiwui thili Davidna Jenaniah li choir director sāda kapangsanga jidai. Yang? Bible wui eina rāserwa chi church na choir da khalei, musicians da kakapang hi, theology kachi eina rāla jiakha, Bible li Varena ordain sākahaiwui otsak kachungkha zangda lei ko. Thākha, aja choir na sāda khalei laa sak, laa khon, chanyao team na laa sak, laa khon eina Vareli masotmida khalei hi, ithum church wui kathānabingna, church member bingna, pailāk eina khuipaila, makhuipaimara. When leaders treat music as optional, the congregation will treat worship as casual. Church wui kathānabingna music hi thāda, ai, khokharum mapung phākhavai nao, khokharum hi mapung phāmeikhavai optional sāda hai jiakha, phaninga jiakha, khokharumabingna, congregation na worship kaji hila optional na da khuira jidai, khuihaora jidai. Thākha aman kayākha sakto, aman saklāka. Neglecting the choir is neglecting shepherding. Pastor akha sālaga choir li neglect sāhaira jiakha, na yao mahomthura. Uff, panglāk chang. Thākha ishi deacon bing, church khararnaobing, church member bing, choir member bing, ithum neglect sāpailai. Varena ordain sākahai otpam ko. Chiwuivang eina aja nali ili chisinda khalei otpam hi mapaimana ko. Saklāk kahaiya, Varena ordain sākazakzak kahaiya otsin akha choir member ithumbingna singda khalei ko kaji hi remind sākhangaina. Arui atam hi, hiwui tanja khuilaga choir bingwui vang seihā sāmingai jina. Yang, member katongana choir bingwui vang seihā sākhami zimikshoda mangavāmana. Kha arui atam hi rāzangda khalei, ayar eina rāda khaleibingla pai, ishi church member bingla pai, wuklungli choir member bingwui vang seihā sāmisa. Nathumna wuklungli seihā sāleilaga, ina akhon choklaga seihā sāka, seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, laa sak laa khon, Proho nana khamina, nana ordain sākahaina kachi theikazakzakta, yaron ngalā hi akhana Varivara, lāsak lākhon eina nali otram ngathara da choir li zanglaga aja laa semsem sāda, okathui khanganuk, kazingram khanganuk thāda leiko Varivara, nawui lukhamashan rāshungmilu. Naongarābing hili, Varivara, aremali thāda atam kashimān, atam hāngda khaleiwui vang, ot makhangavāwui vang choir kasānei da maphaningsakmilu. Kha Varivarana ordain sākahai otsin ina singda lei chang, hi mapaimana kaji saklāk eina phaninglaga, machuklaga, choir member sāngasakmilu. Choir director sāmida khalei Ringphami, kala pianist, organ khongda khaleiya Ringmikhan, ani khaniwui leadership li Varivara, nana lumashan khami, leishi khami manga eina, kachāng akha lāngna athumna laa tamrālaga aja ngazin choir ifili Varivara nawui tekhamatei hi lāsak eina phongshok khavai haophok haira Varivara, kachangkhat nawui wungram reikasang khuirāmilu, nawui ngalei shokmilu. Proho nawui ming tekmateimeiranu kaji hi seihā kasānei. Choir rāzanglaga shimkhur ot shoihaowa, iwui katam kashi shoihaowa, iwui ot manga shoihaowa, machilākranu kha, choir kazangwui thili iwui mirin ngacheihaida, iwui acham aram mashungkhuihao, iwui shongfa mashungkhuihao, kala iwui career mashungmeida phākhui theihao, iwui otpam kaphā thakmeida samphanghaowa, shimkhurwui ot chungmeida sāmihaowa kaji atam ngasāngasakmilu. Varivara, nali otram khangathabing mamaishipaimana, nali otram khangathabingna mangazanpaimana, nali otram khangathabingna, nali otram makhangathabingli ngahomlala makhuimana, machipaimana. Proho, zimiksho hi choir member katongawui vang, member katongana seihā sākhami atam ngasāleiko Varivara, nawui sokhami athum saikorawui tungli tāshungmilu. Jishu Khristawui ming singda Avāli yangkalaga Prohowui rao ina kaponei. Amen.